Pini nelitum ladak Chinthong constituency along dak Kongripi a-PS along nelitum pini labangso asai keklem pon nangkok, lake nelitum asar J I Kathar, alangli Central President, alangli nangkethan nangmung pen alam pensi nelitum pini walling kori nangji pen nelitum pini klem ponlo, keklem kedam tanglo. Lasi nelitum la PS committee lapen nelitum neli abangke CC alonglo, CC along media cell. Lasi nelitum kadokave chingrum pensi nelitum pini labangso asai abang deng ponlo. Lasi la non ephong a-MP election abangke ladak nelitum Kongripi a-PS pen sitame ongdung a-vote pen kepahai dunji aphansi penang vi pen ke nelitum neli mena mena PS arlo nelitum arong along sitame nelitum kelut ponji aphansi chesik chedang pon iklo. Nelitum dode sangse athe kopi pulo ma pulo tangte non apor abangke ilitum koloso party si keme ma, koloso asong si keme ma, ilitum matha nangnelo. Ilitum nonke emena emena a-phone along sitame, emena emena ahem TV along sitame klangdaklo. Koloso asong si keme ma, koloso party si keme ma, non apor abangke ilitum arong arong dam chethan ara jidak non abangke an nangnelo. Athe anuttin ta chinilo nonke komatsi non next ke MP kehaiji ma lapen rat aphan keklemji ma ke non abangke ilitum angno jodap ta ilitum a-phone along masi nangtheklong laplo. La-anchotlo. Te nanglitum la APHLC aphan kopi aning chethe pensi nanglitum kachetodunlo la APHLC ahin abang nanglitum? Nelitum APHLC lapen nelitum Sar J I Kathar along kachetodun alamthe abang lahelo. Je BJP along damlo pulotangte jokji ako nangthan ala. BJP chopehai nang itum development longpo pusi kaningjeje. BJP ta de National Party lapen kaprek kaprek party atum ta lasonsi ningje. Sitame APHLC along ke isi kemanghu meme lahenlo. Nelitum haihe ako si nelitum a-development abangke longloklo. Halaso development abang kopilo ma pulo tangte ilitum aron alam nangkethan lapen nelitum kachini alam nangkethan, lahenlo nelitum ahokpet a-development lo. Development puke la pine ahem nanglerok, pine ari nanglerok, hala le development kali, main ke kachini henlo. Kachini ason, kachini ason nangpachini hala henlo, main ke development lo. Lasi nelitum aphan Sar J I Kathar atum Sixth Schedule alam lapen Indian Constitution alam lapen kaprek kaprek prekjak prekjak aron alam nangkethan pen ajoksi nelitum labangso asong along nelitum chetodun iklo.